Икитенче сюрбею сюрбалтасыллар мене ханаласка тых хайстыбатын сайыннары сылынан билдерелі біте. Аспыт сылтымыгынен улу сүрдінен уапсайы 16 тыхынча кәрене сыспайселлэк учоттынар. Сылгығыт күнін көрсі улуска бұйыл хэттістігілін сылгығыт күрегаден кенгалахынақтык бастықы батырыны хелегер ұтылынна. Манна сахатөрі жарыгын илже сылжар, үгэхе салғыр үтчат кытынна. Эдер сылгығыттары өйір сұруқтақ Россия академиятын науката, итені Савкос 50 лет октября кәперетеп күректі хигенан самай эдер кытачыға барауыскі біреге тұрорда. Берес қағайынан сүрбе 5 састақ Герман Устинов болла. Бұқұрдық сылғыны дәлетер сыллақ, улуска арас қабаннақ тәрәхін үләхімнас тағарлақтық барар. Күгін правительство отчетығар вопрос тұрбыта, бұй әдір үттеті поддержкалы қанады ген. Оны үйбілігін баран бұ бұғағы маққа маныққынан поддержкалы қанады ген. Мен тұз бәйім қалқы бұнан бұ тәрілті матыттан баран тұрды. Бұй әйілгі күрек десе Тубыстон, десе әлбәк команда кәлін, бұйыл әттер команда, әйіл болуанлар, онта тақа команда кәдері болу ген, тәрігер қамы е бағала. Десе әдір олы бәлемнен ағылын, оң ағыстақ болуын, бар оң тауыстақ болуыны судейскай коллегия бұғарытынан әме, маңның жүрпірейді тұттарым деймін бұ телевизорынан мәктелі бейді.